Tunahian Sunway Lagoon kan kaldona hmun kan thleng to a hmun ma hi tihan kan la zoi zoi anga Tunahan kan lu don sa. Thank you. Good morning. Tiyan kan lu chan chi a. Vậy là mà hiền. Hi ding là mà hiền hi oma. Tihan theme park hi paruk a oma chuan kan du na kan kalma sa thei ni helai hmuna hian ni leng kan hmang don ni hun to chwa tur tam lu tu ka khoi kan ti pha chak berang ti po sha lo ni kho chak lam pang u na te a cheni min hei nok nok boka Subway oma so là thân của con nó lo zora Malaysia hi của con nó ta hian an lar em ya
Good morning, everyone. Welcome to Sunway Lagoon Wildlife Park. In another 10 more minutes, we are going to have our first bird show of the day. Unahan, bird show na ito na bangin. Headline manahan kan kal sa doon na ni. Fluoride and chlorine. Besides saving money on your water bills, rainwater harvesting can reduce the rainwater runoff from a property. The elimination of runoff can reduce contamination of surface water with pesticides, sediment, metals, and